Ech begréissen iech zu enger aachter Episode vu Makerdag Deluxe Online Battles. Jo jo, laang ass et hier. Ech mengen et war November wou ech iech dës dëse Format eng Kéier fir d'lescht bruecht hunn, well do ware mer virum Start vun der MKU Season 2 an op déi kommen ech och direkt fir ze schwätzen, well leider Gottes aus Siicht vun TL leeft se net gutt am Sënn, boah, am Sënn vu mir si Leschten an der Divisioun och. D'Resultater stëmmen momentan net, well aus villen diverse Grënn, sief et dat d'Mindestkonditioun zum Beispill 7.500 VR net agehale ginn, wat eben eng Referenz och sollt sinn, dat een aktiv awer e bësse spillt. Time Trial ass och e Punkt, verschidde Leit maachen et, verschidden eben net, an dat ass eben de Problem bei der ganzer Saach. An soss natierlech och den eng Grimmel Gléck déi feelt, mee et ass awer och intern wou e bëssen Konditiounen hunn déi net gutt sinn. Do zielen ech mech zum Beispill ech perséinlech och dobäi, am Fong och een aus der Haaptekipp deen ëmmer mat dobäi ass. De Moment, ech hunn zwee Matcher, dach zwee Matcher vun 7 bis elo leider konnte matspillen an wäert och wahrscheinlech an deem Domaine do bleiwen, ausser et kënnt nach vläit een oder zwee dozou. Déi nächst muer wahrscheinlech gëtt erëm och näischt bei mir, well Sonndes owes ass wierklech sou eh leider duerch divers Grënn bei mir an och intern soss méi puer Leit an der Ekipp déi nemmi vill dobäi sinn. Dat ass den TL Bowske, de Kexomaro huet sech ugemellt an war dono erëm fort. Den Brian, respektiv nei Kev, ech weess elo scho mol net méi wien vun den zwee richteg mat dra war, och ugemellt an iergendwéi net méi disponibel gewiescht herno, ne? Mee bon, et ass eben competitive, eng competitive Liga, wou mir eis competitive wéilte stellen, mee gewësse Saache si leider net ginn. An et ass natierlech och net nëmmen dat. De Problem ass, mir, ech huelen d'Beispill Final Emblem oder Fire Fantasy an eiser Divisioun. Oder Team GC2, déi hu mol éischtens schonn ëmmer eng zweet Ekipp, dat heescht déi trainéieren oft an der Woch awer mateneen. Do hu mer schonn de Feeler, dat mécht TL momentan net wierklech, mee do hu mer eppes elo eis afale gelooss. Lues awer sécher gi mer vläicht och dee Wee. Ass ebe schwiereg wann näischt do ass. Dann hu mer natierlech déi aner Säit, si, et gëtt eng franséisch Liga mëttlerweil och nieft der spuenescher op MK Boards. An déi Däitsch hunn och hiren eegene Site, wou se dat alles organiséieren. An hei am Land, mir sinn esou hannendra mat allem. An mir hunn eis do elo eng afale gelooss. Nämlech dat ass haut de wichtegste Punkt vum ganze Video. An deen ass zwar folgenden, Mir hunn eng Maquette 8 Deluxe Eent fir eent Online Liga organiséiert. Mir hunn also do den éischte Schratt geholl hei am Land, déi éischt déi mol éischt Smack Attack Deluxe op der Nintendo Switch als Turnéier och hosten. E rengt Lëtzebuerg Turnéier am Sënn vun Only Luxembourgish People. Et ass ëmmer esou, du solls e lëtzebuergesche Lien hunn, sief et Sprooch, sief et Ëmgéigend oder esou. Wou s de wunns, sief et an der Pampa, am Éislek oder soss wou s de wunns. Hallo un eng Persoun, déi elo erëm de Kapp rëselt, kann zwar net d'Schnëss am verhalen, mee bon. Dee Moment, mir hunn eben d'Liga den Ufank Januar, ech mengen et war den zéngten oder esou, annoncéiert gehat. Grousse Succès op Facebook zum Beispill, dat huet d'Leit awer interesséiert. Verschidde Leit hunn e bëssen de Geck gemaach, mir maachen d'Saach fäerdeg an hunn sech net ugemellt, mee dat ass jo ëmmer de Fall. Mee wat eben mech erstaunt huet, ech hat um éierlech ze sinn mat 10 Leit gerechent, et wären der 10 vun Tel gewiescht an nobody else giff matspillen. An am Endeffekt hunn sech awer am ganzen 19 Leit ugemellt an op déi 19 ginn ech eng Kéier eran. Dat ass eng Kéier de Blackstar, eng Kéier de Cyan, Guy Putzen, Ikev, Jiggy Jazz, King Belly, Lex, Chocolat, Tiki, Timon, An da lo hannerneent d'Leit vun TL, do hat ech jo d'Bex och scho genannt, Shit Happens, BRBR, Kakpu, Kev, Kexo, Pingu, Reaper, Wellboy, Steven an Bendic. An och natierlech de Blackstar net ze vergiessen. Mee de Blackstar hunn ech eben elo emol zum Beispill keen TL-Tag dra gehat, well deen sech als Blackstar ugemellt hat. Also ech hunn och d'Nimm vun der Umellung tel quel esou iwwerholl, wéi se eben do gi waren. Et ass natierlech och, et ass keen Drama, wann s du dech net mam TL-Text ugemellt hues oder sou, mäi Gott. Ech weess net, d'Leit hunn do och eng Diskussioun a wéini ugefouert gehat, do war e Smash-Turnéier an Däitschland, de Luis an den Nick hate keen TL-Tag dran. Dann haten se eng Kéier Sweet Spot, den Nick war et mengen ech, deen de Sweet Spot Tag dran hat, well den Agang fir verschidde Leit, also éischtens den TL-Tag ass keng obligatoresch Saach, et steet op denger Carte d'identité, fir emol dat kloer ze stellen, an deen ass just obligatoresch wann s du kanns an alle Matcher, an deen huet een als But, dat ee sech soll géigesäiteg net oftreffen, Gesondheet, ne, dat klappt jo esou gutt bäi eis, an. Dat een eben do dann als Ekipp optrëtt. Dat heescht, I don't give a shit och selwer, wann Dir elo net all Dag mat TL-Tech do fuert. Dir kënnt och Trollen TL-Tech dra maachen, déi si emol gënn TL, da ginn et och, dat hate mer oft och aus dem Ausland, mee bon, dat ass en anert Thema. Op jiddefalls eng Eent-wéi-Eent-Liga, wou mer de System hunn, jiddweree spillt géint jiddwereen, nennt een hautzedaags Round Robin. An enger Gruppephas only, dat si genuch Matcher, gleeft mer et. Dir kënnt op challonge.com slash mk8 dat alles nokucken, mk8 Lux, entschëlleg, kann der dat nokucken, do ass dat Ganzt nei opgelëscht. Elo während der ganzer Woche si schonn eng Partie Matcher gespillt, also se huet e gudden Ufank gehat. Ob se de Succès bäigehält bis Mëtt Abrëll musse mer kucken. Et kann erëm duerchaus sinn, dat verschidden Dropouts wäerte kommen, dat ass ëmmer esou bei Turnéieren, mee dat muss ee mat aberechnen. A wann et esou ass, dann ass et ebe esou. A wat mir mat deem mat deem Turnéier am Fong wëllen däitlech maachen, dat ass e bëssen de Wee vun Team Lëtzebuerg, dat mir eis do éischtens, mir bleiwen Nintendo, dat hu mir ëmmer kloer gesot, mee mir baséieren eis och méi op Online Games mat der Switch. Dat mer do mol als éischt Community, si mer eng, als éischt Ekipp, nennen ech emol einfach esou, fir net erëm Leit ze trëppelen, déi mengen, se wären eng Community a se si keng, fir do do mol einfach ze, ze woen, géif ech soen, de Schrëtt ze maachen, hei am Land ze weisen, do gëtt et och eppes, da solle mer et och maachen. An gëtt eben elo och gemaach. An ech menge mat 19 Leit, déi fir e Prize Pool ëm 500 Euro rech spillen, dat ass och ebe gesot, mir hunn do e bëssen eis zesummegedo am Sënn vu mir Sponsore gesicht, mir hunn MK Boards als Sponsor mat dran, am Sënn vun, dat mer och do kënnen eis Publicitéit maachen, dat mer dat kënne weisen, hei am Land gëtt et eppes, wat wichteg ass fir vu baussen ze weisen, dat och Lëtzebuerg eppes do esou huet. Natierlech, dat ass net ze vergläiche mat 5 géint 5 Liga a Spuenien oder esou, mee wee weess, wéi sech dat virun entwéckelt. Et wär natierlech ze hoffen, dat mer eis do virun entwéckele kënnen, well den nächste Schratt wär 2v2 a lues a lues 3v3, 4v4 a vläit enges Daags 5v5, och wa mer do, wéi mer elo, wann ech elo géif déi 19 Leit huelen, huele mer un, et géifen der 4, 5 awer dropouten, géifen et 3 Ekippe ginn a wäre mer scho fäerdeg. Mee dat wär fir d'Land mol eppes Guddes, wa mer dat iergendwéi intern géifen opkréien, wa mer se bäi TL zum Beispill, TL1, TL2 herno intern emol kéinten halen, fir dann ëmmer d'MKU vläit ze spillen, wär eppes Guddes, respektiv eisen eegene Kader, deen e bësse verletzt momentan ass, am Sënn vu verschidde Leit sinn eraus, am Sënn vun keng Zäit de Moment, wou ech och selwer e bëssen dozou reagéieren. Ech sinn nach net ganz fort, also keng Angscht, ech liewen nach, hust, hust, hust. Op jiddwerfalls, ech si gespaant, wëll ech war der Meenung, dat muss esou lues awer eng Kéier kommen. A wann een eben och Leit huet, déi eng Turnéierzeen wollten oprappen an zum Beispill den National Cup erwähnt hunn a sech dann trauen deen net op der Switch ze maachen, aus diverse Grënn, ech weess ganz genau wat de Problem war, et war keng keng Setups erëm do an ech nennen emol einfach Refus fir mat der Community do zesummenzeschaffen, déi am Fong d'Potenzial hätt do zesummeschaffen. Mee bon, dat ass eben d'Attitude vun de Leit, wa se et net wëllen maachen, da wëlle se et net. Bei Tell ass dat aneschters, mir maachen, mir zéien eis emol éischtens duerch. Do hunn ech och eng Ekipp hannert mer, déi do hëlleft. An ech mengen och Price Pool, wat ech och kann erwähnen, et si jo 500 Euro plus. An déi, dat ass eppes hei am Land, dat hat et bis elo nach ni, déi ginn op all Spiller verdeelt, sous Conditioun, de Spiller spillt säin Turnéier och fäerdeg. Wat ech domadder wëll bezwecken, ass eng gewësse Mentalitéit vun de Leit, wat mech gestéiert huet, mol och ewechkréien, dat jiddweree e Stéck vum Kuch soll kréien. An ech mengen, mat deem Schlusswuert Loossen ech iech, soen ech elo villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis dann bei enger aner Episode vu Minecraft 8 Online Deluxe. Dat war et wierklech, sidd gespaant, nächst Parts wäerten des Öftere kommen. Allez, maacht et gutt, bis dann, ciao ciao.